Enw fi yw Caitlin, dwi'n byw yn Bermo. Dwi eisiau neud y cystadleuaeth yma oherwydd dwi eisiau cael fy llais wedi clywed gan y pobl. Dwi'n hoffi sgwennu caneuon amdan fel stori dwi 'di neud yn fy mhen. Cwrddais â Caitlin tra roedd hi'n ymddangos yn y sioe lleol. So let's try it again from the beginning and then Dwi'n mor falch ac yn gyffrous fod Caitlin yn trio am chwilio'r amseren, gan ei bod yn dalent naturiol sydd yn gweithio'n galed. I was listening to the ocean I saw faces. R'yn ni yn station bad achub Bermo ac mae dad fi'n gweithio yma. R'yn ni'n helpu allan gyda y fun days a r'yn ni'n neud Boathouse Rocks hefyd, sef pryd mae pobl yn dod yma i canu. She's got quite a unique tone, hasn't she? She's um, very different from anybody else you sort of listen to. We're a Welsh family here in North Wales in Barmouth and be very proud for Caitlin to represent Wales in the Junior Eurovision. Put Barmouth on the map as And well, put hasn't Barmouth on the it? map, You know? Mae 'na rhywbeth amdanat ti sy'n wahanol i bawb arall. Rhywbeth amdanat ti sy'n neud i'n llawer cryfach. Mae 'na rhywbeth amdanat ti, rhywbeth amdanat ti, rhywbeth amdanat ti. O, da iawn, Caitlin. Da iawn, diolch. Ti'n dod yn fyw pan ti'n canu. Diolch. Really. Wyt ti'n chwarae unrhyw... Dwi'n chwarae'r piano a dwi'n neud caneuon fy hun hefyd. Oh, wow. Ti, sut fath o ganeuon? Mae fel darn o stori dwi 'di creu yn fy mhen. Oh, cool. Ti'n gallu canu chydig bach i ni? I wanna dream of a life worth living. I wanna lose my mind. If I go, I'll leave it all behind. But I'm walking, yes, I'm walking blind. Waw! Waw! Ti'n fod y person hollol wahanol yma wan. Dwi eisiau gwybod wan be di hanes y stori a. Dwi'n moyn gwybod mwy am y gân. A dyna wyt ti, ife? Ti fatha Adele am hwnna o'n i'n meddwl. Ie. Ffordd o'ch chi'n canu fo. Da iawn ti. Diolch. Diolch. Well done! Come here, you. Da iawn chdi, Caitlin. Oedd hi fatha dau berson hollol wahanol. Fydd y cân na yn chartio rhyw dydd, achos mae hi yn mynd i sgwennu caneuon, dwi'n meddwl.